And you. Thank you. Go, hurry up. Hurry up. Go, hurry up. TV so and they were live and any day mo bomo dey say yeah ko phone so I go phone so once I subscribe now so black which means say unsubscribe e ti subscribe na ne be di nkomo ye wo ha live sisi e na nyame nkua na me wa ha me ne apostle and Apostle Bernard ene wo fie ha say ya Prophet Bernard ne be di nkomo efa eye kwadwo safo ene ye mame adwo safo incident a esi ya ye nyina ye nim akoye abrahosam papa eno ene ne yatena se ye ba be di nkomo na ansa na no mame ma Apostle akwaba na afa ye nko ne yenko hwe ekwan ye fa so a saa nyama we nyina esi ye nyina nim se ene de ye legend de ade nyina Apostle kwadwo safo oni ho na free papa we efree mo no na mentebe ho ase bi esiw ewa abusuanim efa adwoa side ne nkwala ne bi ene kwadwo na ne ye hwe se nka ne ma beto di na ne ya me na wo kasa ye nyina ye nim se eti otutu bi ato ama ene wo mo se ya akofra ono so se nya ete se akoye pinso na enum ye betena se be condition bi apie wo ni nyina ye beka ho asem osebonso abekasa eno so ye beba ko hwe video afenso ye nia tutu degu efia Schwarzenegger and Valentina ono so edibi abeshim eno so ye beti ama ba answer na no mamema Prophet Bernard Akwaba na fe ye hwe video no embra Prophet odo Akwaba Jesu medo boko de adomo nko inshirani de hu ma esi etimi tapi bi na ye kama Akwaba bi me Jesu pa na why ready there opa ye de nyame ase mo so ayefe amen yeah o yiri de o show wiye pa o yiri de nyame be hira no asaf ma me nyame be hira o one man na ye kama pa because prof obi sa time a o yiri hia na o ye slim na de hwese ya wa be kese abusi ane na ye kwa de ngore video no ebi embra ane na ye hwa dia esiye de enim na ye te ye ene se ye mame former MP Adwo Safo mom ene toche akonfran efie mo de ka by honor de ye ni ho evidence by ye hwa video no de esiye embra na ye ba mato so e de ama kono so ba ko ni Adwo Safo ona ba de ka do bodo yi ni efie abubu se Kristo Safofo nyina de ni mi esi papa na nto onti ase o de lan Kristo ko na chia na oba professor de abo gate ni o de gate na ye obi na abi o Adwo Safo na esa de no mo hwe we ade fom nyina na ka ho ni o ne ka ho we ade fom nyina na ka ho ni ma de fom we and the car Adwo Safo mo he de get ya tumu no ko verse ya no de gbom ko verse ya no de gbom ko verse no de gbom ko verse no de gbom is a Christian Safo enko abusianko ana amasonko asorofo ana ya ade ni nyana kwa odem wor force bom se be bebu yegeti kuma asorofo no mo no ona ya sa Adwo Safo ona ya sa de no na Christian bom gain yes akoro verse no de bom so twa asorofo no pado mo go so ku bo mo ona yes the gate ni o ye ni me no ba kwa me de kire first so wo so se kan wan
eni de ka ho ne ma we nyina de ka ho ne ma no we ne ka ho ne ma no na gugu en adanse e wo mu no yes Yeti no adwasafo ade oba ne ne nu aso de na si awie Rusa afofo ne de ne si nya busua anya ma Rusa afofo nyina de ho Ghana mpanyifo nyina na be hia hande ai de ne si ti esi awie aha ti so wona de ona si papa na ona si papa na ada Ghana fo asi bebu so wona asi papa na onyina kofra ai onyina kofra ona nene video ya kwahye ba ye said ya nya nti ye ewo video no mo e patre se dia ya mame adwasafo emom ene di kan e de ne car no e pimpim gate ansa na wo mo nso enim onya akonti wo mo nso start se wo mo eshutu na prof asemo ye binya kakra o e dia ne beba ma wo mo ehu se ye mame adwasafo ana so di mame nchia Adepa TV ahwefo ne atifo achirichiri ene benche meme de Bible say usini onua onyonko a otan ho na we de abusuamu ade okay enka so de abusuamu ade de esiden ne yenka baabi a yekoma nneoma efefa ne nneoma baabi a nneoma abobbo akoduru so di meme ka se ntwa de yi because yefumu ade ba akode eye den kwa na onu nua be to the higher extreme onu nua be pemo akọ to the higher extreme be ma watimi wakame e be ma sebe baby akwakudu na akwakudu ense radidi nkra ni munyam so the what you say enti me de be ka se omonye very careful with omonioma bibira omoye e na hun se ye papa safo kantanka onye nipa bia sa akeke odi tumi or command a whole lot of sectors engine say kobani say ya na asefem ya na enyoma bibiri engine be sere omde yekoso ne de ntwa yi kura say panini be wuna na chi ensem basa na chi nsem nyan bi ensem kran na ayini nsori manu so no media I don't know what is wrong with them Adentin na obeka say unnim ne ha asori oh sorry say according to almost speculations na enyoma bi empanimfo atenase a wo say muhunu enyoma bibiri ebi a ye redi papa ne we a anase ye kura papa ni that's it na ye de almost we de omo pa che say enya ebusia no e asori no na ye sa na mpokura no asori no wan na ti asori no wan na de asori ne bai me de un say it was in the realms of the spirit say ba akobeko ebekwa akuja papa no wasamando yes nti de ade ni be si so no o ba akobeko na kwabra na say ye mame we don't know the animal say ba akobeko akuja papa no wasamando sedenti o anada obi we say obi kojo say papa no control some sectors of spirit nti spirit no kwa hwan no kwa akuje baba e wo kwa mu upe bibi obeso odebe ma na samba yi omo mawunu bebre wo hwan obrempo na atofom no edua na de sie o edua na de se konkro na atofom no ba prof yenhwe wo shetu otutu ya ye ne body guys for you start tutu ya eze wo sha ana ususu se obi na de command bi ba ye because se empo adwasafo munim se adwasafo kra na this is se mutu we nye ye kan say one shot o we direct to kill wo sha position a woman nyina timi a position o mo ho na wotu they are ready to kill unse maybe the scenario no koye nyina there was nkomunya patient but unse they were within their territory and car no start bangi ade no so omo bomb ho ba now they show the ukra wo fie no bi the car bow gate mu gbungbun be position hu yi because a gate ni bia you don't know what is coming bomb bia that's it entie ne uduti akodi akirema what you say ba me de meka se entwa yi with the position ne dignity ne any die any obu ana papa ne luxurious things a woja wa akire na omo pre ana edie in particular na omo pim I don't understand what you say unse adwosa for papa ne ti ase nyina no owa papa no anchi e wo se nka busuafo ne nyina etena se unse eba ye say na nkofo bi nam radio station almost start here me say okay FM that's it I say oh yeah kantanka nia be ma ni bie wo munya start here me say papa yi
Omo be ma papa na ni maguase. That's it. Beans. That's it. Omo be ma papa na ni maguase. And I won say ye be sere wo mo. This is the time we say aduane busuapani sorry. Because African tanka or aduane de sekonkron. Ordinary person. That's it. Inti say obrempon si atofom ese ebusie ne ye nsie nimpa. Is that the way we should go? No. Enuanom bobom hu to yampia me oh yeah, why who are you? Who are you? Whatever goes around, so it always comes around. Unyo bia. Mo papa kwa na wasn't first of all, mo di dignity ni any deal a boho mapa. Edema papa na we say fridge mono. Ya said mo say day 29, we been so say 25th, which is what? What you say? Simple man kra no mo ntem enye baako a, mo pick date baako na mo said this date and am kra mo papa. What you say? Because the man is a man of the state. Yeah. Or MPs, ministers, president for na ya edin kasubum and impo foreigners or we are very very heavy in our state and you know say kobani say papa ne wusa musie na bia mo be pen krabe na we ba be sori a entwa yi ebe man panifo bi kura ma yi no because it doesn't call for this na nuanom mpo na bubu amanfo mo sutu mo bom hutu na me ya yi so me ba yi ase de na sam be bom pepe we na so remember o so ujai na nkopo ba bi tena da bi papa ndu o ampa o so di sa we na so remember na wachi bi da papa no ti aso no de odo biako ye ne kasa mu kro betina tv so no kasa fa wodo ye wade nyina to bo ase enkranse ene nsam wo kan ye de to wo nyina ma bridge ni nsam nyina enu nti na sabe sometimes nya yekuta adom ne nwosere fure rade no o ko krachi a e wo so wo po bi a betete no wi a wo hwi adom ni nyina ama no na wo ko krachi sisi ama papa ne de adom ne nwosere ni nyina kwa akose fo mo ne ba beteki papa yo ye ka hwan ne ba be take the next 10 years so ba betina begina na ginam akoye se munyese obi antimete bio eje de nsem bebre na na beba we should be very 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 careful and anamon a omutu no so no enhwani enhyem kuran what you say and enka nwoma papa mfamfa kantanka ebusuaku no ho Elfa elimonyam emba kantanka ebusuaku no ho enti ede na ye beye abusua na ne ye mame adwasafo ninia omo last born no abekasa na wo hwe ne kasa wo se time a incident ni esi ye no adwasafo frɛ no na nya mame oyo ba kukudro ya santo apa because wo hwe gunshot pa e ko mu na otimi nya kukudro timi san frɛ ya wo san wie ya wo de yentie bi mra mame di kokonsa ebusia yentie asam a ye mame adwasafo ninia omo last born no kae yentie bra. I think very early in the morning, and my sister friend me. So my sister friend me, no. I think the family all read a consensus say, "Yensi ye papa, yentimi ni dobedi ye papa dear." So all their siblings agreed to it. Say, "Sabiu obi a wabo brebia no, obey the last testament. Into the last testament." We will decide who should take over from the old man. So the siblings and the elders, everybody went into that conclusion. It's out of the blue. That is when we heard about the program that was about to happen. It's in Honorable Efrain Yanom, say yanko, near Nyomonko Kasa, say, oh, adia muni na eti ya huaseno. Ade na mosa feche aye bibi foforo. Because Honorable was always from the opinion, say, pe enuanom man tokwa. But the moment the old man decides everything is settled. It, when Honorable went there, saying to me, friend, so I called Joshi, the menene bopan, so say, Omiyanko. So, after a while, like 20 minutes time, and Honorable friend said, Junior, Ome shooting you. So say Junior Ome shooting me. I say, what? And I saw when he. So she drove off herself to the nearest police station at Atomic. That is where I met my sister bleeding profusely with over more than 30 bullets on her car. Yes. And I picked my sister up to the hospital for a first aid.
and son yede na be call hospital for treatment. And also I heard rumors be say she gave a warning shot and there was a gun. There's no gun in my sister's car. The car is even still parked at the police station as of now. And I picked my sister up, so there's no gun in the car. So I don't know where that story is coming from. It's the moment to social media, so be I say, Sebio, Honorable Ebu Tio, Sebio, Yaseka B, Yaso the Kabi Kobubu Gate. Yen him send here Toyota Prado here. Definitely, some bumper no, any BBR ever say, if you run into a gate, it will be destroyed. Yes, but me personally, and I'm saying almost shoot too, no. Based on what she. I weigh a day last born, menum. With any statement, I want the 2 jar. But could be okay, and a cherry my drink a crack. What say? A year of fray, yet you near Bacono. Near Menene Bopan, Joshua, near Menene Bopan. So, how? Then I won't near be. Now, let's say, Papa, Abusiano, one would be jabi as a big dom because what's your one Casan and Masama was it your Menene Bopan? There's a do of one and can. Oh, yeah. Hey, Unse Abusiana no so di dodo na saa na yetie. Aye te se kwaye uwe chira hu se bomba oba hu se dua bia ne nemma. Wati ase nti meme de abusua dofunu chirika de ekoso me anya me nwanwa. Ene hu se ya bibi mamu aka mamu ha no. Bibi wo wonsem a ene nipa bata ho. Bibi ni wonsem a ye ne won ka ye ne won ko ne da kokora but ene abusuafo na bebiri na pe baabi ade wo ye nko dibi ye won ye nko tawachi wa ade nyina mu but it doesn't call for. Se mpo no mu ye nuanom na ebi mu nsam ni bisa eni kwa nsam ye yiyi mu ye picky among them e wo sam nyina mu ye cordial mu nyina mu ye baako but ayese ntiti mu according to speculations ebi mu anum kasa papa na ti ase kura na ni ammo ho nsam kura na mu ye kire papa no wanyini wa bobra kwa akiri enti no de wa agyansam no de ma onipa bi a wa bobra bi anso do gya nkiri ma agapade papa na make a whole lot of impact e wo Ghana society enti papa ni wu achi mu be ma na chi aye tantantan te so bente ni asomasi die bi entwa yie me de omo na nsi fom na nsi fom na we no enye a thing of the past na ye kura time ya ben na ye time na next month enye ha ya after 1 week next month anya ha ya na ye time ya ben enti wachi ni wakame wasome ha mo nye ni sei mo ye sei ne ba na ye den empo ni se wo sister mpo afomati a na so a sorry is that the way we should go nyonko do bi akoye no mo ana mo kan love your neighbor as yourself enti se wo nua mpo afomati a na so a is that the way we should go kekan samu a ni se ye kan mo kekan nyoma emfra mpo ensem kuran me hwe video no kwa na I was disturbed ye chi yi safo mame adwo asafo ni nua be me ya na omodi ade ahata ni aden it's very shameful enya bad very very shameful and I won say I don't know so mo se safo kantanka no ne ministry no be perform ye na eye saka now so do ba makache na be hunu do bro ba ne sa ne manoma be ba ho bi you say to me say I'm a criminal. He's a very peaceful man so I don't know why and wawu a na na chi say no eja we nyina ne be gina japade so ebe gina ebe gina japade so busua kra ene sie papa yi nka ya busua nya ma ne sese that's it papa yi nka ya busua that's it na wo hwe wo wa muntimi ama mo akwa makosera kwa o ebia ye hwe ye papa di brand nti busua we de pese ye nyifu no na ye nkasa ye nsie ni yie that's it nti we de mo fa mo ho de meka ye chi that's it na wo hwe nti me de so de ntwa yie nti omonye very careful no ma omani now and I won say ade we nyina ekoso nyina sunsun bi etaba bi a ehwe ade sunsun kan he fa hwe Oko hu safo kantanka 101 sida. Omo ko hu papa no 101. Omo nka mu nsam nkyerɛw. Sunsuma papa ne kuta no. Ono de awu. Uwe ni na hu ba bia papa ne vrams duru a hon. E no de awu nti. Enyoma na omo ye no. E ma na nye se omo sei papa no ni wu achi.
Omo ankasa omo be hunu say yes. Omo papa say o you be enye onipa bi akeke. Ordinary person. Me si tumi a papa ne kuta wo. Sorry. Tumi a memre bi me ba bi ko ho. Me ba bi na ne ba ma awu. O se hwe papa. Owo pokua so side baby o se papa me ko papa na ni mu ba ye no. Me ti na ni mu timi say yes me ti tumi bi anim. Me ti tumi bi pa anim. Papa nya se me ko ba ye me ba ma na so regina me na so. Ai okoka na asem kire papa no. Me prophet say am okoka na asem kire owo yi mayira inside ho baby. Enya asem keto a nti saa nipa ma pon we kwa de nya onipa wo ndi tumi we odi tumi because obeye ka obeye saa nyoma nyoma ni nyina eye power. Obetimi aye. Eye power. Na TV etimi bo nsam na dum. Na who are you? Ene se nge nyina be bo nsam na ye fun adum. Prof me bo nsam na ma 1 billion. Eye power. Yes, eye tumi nti enoma na omo ye ni nyina they should be very careful. Na wo ka papa no ho asem gina ba bi a ye very very careful. Oh, wait, TikTok for you. Hunhuma, my tutu my niece or my tikoi. Hunhuma, the inchu could jinabe now cabia. So the Miss Papa no way, now whom spiritual high inclined at all. I was so. Bibi Chiminka. Share. Who did to me, Ankasa, to me, Ankasa. What do you say? Afiance and Obabe Kura. Only say, ya papa apostle Kantanka, ni to me no, or the koya, no the jai. Oh, maybe the menya so di jaobi. Or sound the call. Na tumi bia wona chiwade o. Okay. Tumi bia wona tumi bia wona chi. No aye na chiwade sa no unya ko di jai. Ai e wo sa wo to aso. Ntu sure di jai na the call. Oh, me de nipa nka wo sa ne nsa kan adwo asafo. Oba ni mo. Nipa e wo se nka o control that sector e adwo asafo. Ada oye firstborn nti ana. Enye se firstborn, unse wa ye se oba tan. Yeah. Enti no odi bibi jano a obetimi akora so yie ene bi mu nso se me ye bema a me wo fie na de odi kan wa manka wo beto so aba mema ndi odi bedi twe what ya say de odi kan wa ma de oto so na be den no aba ememe de adwo asafo me de minyanko no no nsie ni papa no nkora na chi yie ena hun se one ye papa no abo kene Japan ne nsensem ne atemdidie bi e ba so ne ye ne amohu bi nti no ama nipa bebiri be yi o mani ama no amam penifo bebiri na be yi o mani ama no because of eni amohu nsem bi e be ba ye one ono abo kene ntam ne sa anyoma no bebiri na be yi o mani ama no but entwa yi party ase so be hwa asodi wo mo kasati ono abo ken nyina no wa amanim sa group of peculiar people ni nyina konsohwe a ano odin mu oni pani be ko ne mmom widie mu be te nyoma nkankasa party ase o pani mi due matemante but sometimes ya na nsamfu ahinche no e wo sa wutimi kasam party ase etimi me de abusuan no ba bia amode papa no efefa ne ba bia amode papa no di bia enam no so di ensan kran na enya ade papa enti wo pem a pem ne yie o ka ne ho asem a kan yie me prophet sia na me so papa no di tumi papa tumi a papa no control ne sectors o control no ho enya asem keto akora enti so di de omo hwe no omo tutu ne omo nyina ye na omo nso omo na mo gu papa ne mas they should be very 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 careful. Yeah. They should be na asori bia na akwa oyeyi asori bia na akwa otumpon busa ya papa safu kantankers the church members bebre na yi say tam omo die papa omo tie papa ne nsem no eye wrade omo die wo hwa akrobeto na na mama brown elsebo yes say ni petitu fu intimi mbubo omo nyina din no wotumi so but papa na to for mo nso na be ma e kwan aba omo ho papa se mo leader ne ti ase a obedi aboa mo okọ ne tumi dan mu a munim de oyede boa mo munim ana okọ ne nyankopon mu a munim de oyede boa mo munim eji saa de ni na no hwan na be kwa akoye bie mu de ama mo eji afa a wosa mu so mu sa wosa mu pe ba bi di mu tifa o de o mu sie ni wi a hwe obstacles ne nyoma be to sa nkofo ni nyina yes abusia amen apostle yegusu ene etwetwe nkomo no na nsɛm a sie ya maame Afia Schwarzenegger yes sister Penny wono so ede na no yidi aba na ansa na no ye beba kotie nsɛm a Afia Schwarzenegger enso ede tu dwa na ohwa nsɛm a ekoso yi abusia areho me de ameka ne sɛ wo hwa me ansa na ye beba ko hwɛ Afia Schwarzenegger video no
Muko to join him some bompire, Momayan Kai, your mamma, Adjosafo. Na there be a mecassa or bad tire, Sabe. Our one man no Timitran and some soon a for Sani Panese, image. That's it. Say Timmy bompire tiny. Media Mayer and one boca craman, minimum pie bob bossadi. Baka crana minimum. Meso me boaman and I mean set my mean. The home betono. Yasha as somewhere if your shots nigga a kind, Embra. A community modern inquasia for Carnes one up in gate on Carno a see one up in gate. Cause me made me carbo gate muda. Nami who nipa wa boka. Certainly, any gate rano. Carnes one up in gate na bumper, any she. Carn any munya she. Nada. Moka se V8 na edien. V8 na edien. Carnes one up in gate. Moja musi mwa Jimmy. Ya mamuska kakrabia. Enkwasia keka ni Jimmy. Enkwasia keka. Enti wawobia wakuskwasa na wukane koti. Adwa safo. Akofina. Enema ye boni tuyo. Because that idiot has plans. So beku nimiano. Ono wani papa kwano. Wami ya chinaboneda. And no amount of sika na mbakwa kwa ya damage controller. Yebeye diyashemo. Shweni Jimmy bi. Carnes one up in gate. Carnes one up in gate. I guess I do one more. I just say, or then the car no a pim gates no. It will have a Ghana bloggers there a community modern kwasia for Carnes one up in gate on Carno a see one up in gate. Cause me made me carbo gate muda. Nami who nipa wa boka. Certainly, any gate rano. Carnes one up in gate na bumper. Any she. Carn any munya she. Nada. Moka se V8 na edien. V8 na edien. Carnes one up in gate. Moja musi mwa Jimmy. Mwa Jimmy. Ya mamuska na kebia. Abusia nanya way and someone efia shwa. The surest nigga and so at the other two was a wow shaka ya. Up in gate. Can't get yen training to intiminka. Can't in chemu. And I'm a boy. Me there be a mecassa snap on a tune to move my mean intro. Into Sapin Gato, Sampin Gato, I want to get yen. Yeah. Then Nimon Cassa de can't any be in chama. Into Sapin Gate, let us be honest. Anna, Oshan Chenya bullet and I won't create no mucha buy. Can't any more. And our first wash first video now you share ya. Ubon say Kano, Sampim Gator, Yan Kano Quarry. A yet glass no etimi to ho ka nanim kitwa bi so de da fom ho question mark ho ho no so e wo ho da bia me ka cho se me mete na konya we ma me ndi ntro because we wo ba me don ye pa anti ade na ye a me ka say ye bi me ka no kwa we ka nanim wan kasa de ye hu ka nanim ba nchemu ni shooting no e ho na ehu ye e na wo say camera ni bi dida ni ti ni bi dida fom ho no. It is a ampim gate and non so quiet then wo and after so a year then a car no don a beer bubu half a bubu first video no san chiko wachi ubon say ba beer bubu gate no so a then let me buye yes sir I think say wo mu mienu nyina e wo fort ye maame in the first place and can say so oko ukoye den kura ho first place ukoye den ho that's it and at the same time when you be so koya and kasa brinka wo because nko betina back inti back ko there ene kadetiati adinyame inti de besi bia yesra ya papa apostle kantanka yenim so spirit eta ye chi be biara wo ma ne wo no wan kasa na wo ma ti de safata no papa fedi omachi na afiashas nega kasa no wo se eyekom. Oh, my many dear forget. Oh no, you forget, Papa. So the forget. I no can me say a come there, but make us say a sikani prebinom. Yeah. Nenka papa ye achakura na sebe yensi gene ebra efun se fun. That's it. E she fridge. That's it. Say yes. Young crown no. Yeah. Inti ehọ no wonsusu say fear shots nega some na work no. Ene ne opposite. Because Papa was a come, or the Abia fan say a come. A dear ne beba yensi wo papa.
na wo kodi hene no so en oh me de sorry ya na sa nyoma we yeta se no banyansafo okay me de enye kompesi ba unse obia ne that's it obia ne agenda da atofo me de ene da japade we me na mefa ne nsa ase we ne school we me na mefa ne TV station me na mefa ne dan wo ye ka ne sen taifa me na mefa na asore dan me na mefa enti a whole lot of speculations and an sika at that bank so what you say enti no the twetwe esre twetwe nyoma bibiri but this does not call for this. Mama ne meye public news answer enipa bi ba betena hye ba be kasa ho poto ba be gu papa nanimu ase enipa wa bobra no ye nka na chinsem money Bible asem ne kan de wa bobra no janja pade ma nchirima enti se media platform bi de ko gina ba bi e ko keka nsem wa nsem fata me afia so atiga mo fa na nsem nse fridge mo fa na nsem nse fridge obi a ai se wa no mabroto ai obi a woni Ghana ne obekeka wa adwene me pe na nsem pa ba ne nsem bi ma me ense da buki ne sisi first na me respect ne pa ba ne nsem bi no e de sisi de me buki ne kura na mesre say omunye very careful what is as so di mean sometimes no unni family ni mu a eson said you be feeling afa but when you are within the family because eye bibi nchi na enuanu mu nyina omonko papa ukasa ye bibi a be Pacific eye di enti eye japade eye ahunya de japade eye hwa ne cars ne company edosho ani ade enye easy edosho ye nyame nti ye isama we kwa de me osebo say yeah there was a time even ya papa nana yeah akofna yeah akofa papa no ye concern we so akofa papa no ana akofa papa no ko ni fie o bro ko papa no the bodyguard yes dey na moye papa oh me dey sometimes no say the assembly e wodu bia na wodo a ebeba what you say dey wodo your papa no oba nso de be ye oke de wodo your papa no oba nso de be ye oke na sometimes ye mfa bone entua bone ka what you say me dey na sometimes mpese me kasa asembim akoda ne nsam wani wo mo na nsam no ewo mo ho wo mo no mo nim se de ne feeling ene ne ayi na tenka eti esefa edi so papa wu na wo so ada etwetwerobo so papa da na wo so wu a etwetwerobo o papa ti asimponi na nka obi wu so what you say hwe papa ti asekura nka wo obi nkura nka wo be sideline ne papa no ne factory o hua nyoma ni bi because what you say we no mo hua nyoma ni bibiri no wo mo be impact sa nyoma ni nyina so what you say ba me dey make say papa na ti making it to the peak obi a we make car the whole of Africa West Africa and na Richard Cross ka comment section we make car na mube amamo ntwa ne legacy so enye sa tumi no de papa ne adwuma no no mo de yankasa papa Richard Carson bi wo comment section o say emema nso aya na mo fa oba ba ko a se ma ne bi nso ka ho so de enye ma no ma ne bi wo ha so de o mu ade obe wa adwene so ne oba ba ko betina ba ma ne bi mu ade hwe that loma de isi what you say e mani bi mu ade enka obrempon obetimi no baba akwa atana se awo ne manyina e de na befu no oh e de na unse eno so de anya no e mani bi ade bu o mu mema no because so de me no na chena obu me obro ho ase oye de me pe a e de bi o bibia that's it mbeye we nyina nso o da bi eno no your ban fault what you say oba ne for because oba bi o wa obebre ne wansia but ebi o manum kasa ebon enyomo obeka kire no nyoma be putu be man away ubonse na ema abusua no ense na ho bi apam bi eda ho na okwa akodi apam nim eno ni nsem banka be ma de enka wo fa akwa so di enka is the best so be wo ha anaso ba wo fa akwa enka is the best be no e be ma ni bibiri na ye kwase abufo e ma ni bi nso o mani atra se ma no epesika ena mema no nso pe so di oba bia pesika na be ma o ni aboa nkoda be ma ni oba na beda yesu sika na de be siesie ya that's it enti
Me be ma bi a o mo ba sika bi a me hu se jimie kakra wo ti Oh papa na ka kira me ma bi o ha wa mo. oh be ma bi a o mo ba sika bi a no me hu se jimie kakra na de no mfa nko siesie no mfa nye ne hu yi wuti mu nso ba bi a ye soche na wani kan wo de no ba no woni ba bi onya de ye ne ho soche na wa na nkonko fura ne ho ntoma no be ye fe na be fa so akodi enye so ati ase ene be sere we na akwa bibi che a trend da ho hwe that lumba de yi si aba be sen ya papa safo kantanka so de edi so ko ne enuma bi nso so ati ase me ntwa yi but this is the time one and I want to show the se be ma no kura wo yire no mienu a it doesn't guarantee you say ye nkwase ade behavior now na it doesn't guarantee say ye nkwase ade se ye tie ho ase a ye betina faako so kwan that's it enti we aba we ka we ni we ti we na we kan sam we ndim at the long run mu na mu gu mabusua n'anim asam mu nimu a mu na mu gu mabusua n'anim asam mo fen say mo ba be kasa na mo nya sympathy public ayiwa eye mabusua mo eja na abo ne bra obo ne bra no Ghana ni bi ani wo ba be sideline empo no safo kantan katia so free Ghana mpanimfo kra mo ba they don't mind him ne modern ba ogina ne na so bra ne what you say open lances kwadi a operate bra papa yi breye enji papa we etima mia na ni agya legacy we nyina to a eni kwansa mototo na sekora say me me mo anka me from one after the other me kunkum one after the other oh papa no de wa akoma onkunkum but enye ena won se egu abusua na ni mu ase kantanka abusua na egu na ni mu ase first class enya de papa ntini say they should wake up omo sori wakana de omo betima ye de aboa papa no so de omo nyemfa mo papa no na ba bi ekeka koidie enye kura enye ombe ma papa ne na yiye time du su kwa mpani fo bebiri na nko that's it enye eneni ponko betimi asie ni papa watu ne ho asi wa adwasafo yes papa empire ben na wo begura ma na so ya ko se osebo video yi na oh me de empire bi ani ho oh empire bi ani wo trap bi a wo su oh me de me hu se no te wo cha mu enra ya na anadwo nse ya anadwo ne ya meta bompa yepa yi odima me bompa etwa gu be 3 times one no ho beto no me hunu se na oti wheelchair mo me de me anu si kokotwea ba ye sire Yehowa se de oyi adi kire ye no o ma ne nye sa me de enra na me bompa yepa ba yi kire mu no me hunu se oti wheelchair mu a ne ba ba ma bi epia no me nim so ba ba ma de anu se ne ba ba ma bi epia ne se mommy what is this. And you know they should be very, very careful of their ways. No one shares no be your money because if it be any apart from you. Yes, I reach and I didn't 2 months ase na ho de beto. Me de me hono me hu se no ote wheelchair mu nchi no me de and they should be very careful. Na wo ka se omumu ba ko betimi akọ. Papa ne de ba ko ja na pa ye wa sama no. Obi a wo ani bia no ye sunsun mo ye deep bia. Baako be kwa akuja papa no wasamando baako papa ka baako amenti ase me de menim de be to no so me mane baako ana yes baako be kwa akuja papa no wasamando papa kan yi oh your friend me prophet Esiam and also there baako be kwa akuja papa no wasamando me de I don't know papa ne mane bia na abusia I don't know papa anadwuma na sembe na okay so me yesunsu mu ni so de now eya me betena say so ohun me ni me now me now me nakura ana me bisa se eye ne mani bi e na ebewu ana se abusia oh baako be kwa akuja no wasama no wo de se na yi baako be kwa akuja no nti hwekwan se baako be kwa akọ escort no papa na Ghana match yeah England and Ghana o match no football sembe na de be ma Black Stars and san ye be ba ko hwe ye nche ki de obewini ana wa be hu la so on se we dwane me de na Ghana match ne de bibira akoma beti papa prophet Esiam ma me nka no kore bibira akoma ebeti yes sweetheart ma me nka no kore papa jai ma me nka no kore but o de ye wo mpaibo bia boma Ghana ba bibira akoma na kopem sa de ebeti no ye beti atorenchem bibiri concerning the football match no memfa wakoma endi akiri ba mesire ye nyankopon se omankunimdie
Oman kunimdie enye Ghana deɛ. Oman kunimdie me se mesre. Mesre any dey forget it. Mesre. So you hear football are you full of 98% of juju. Ma men kan okran kire wo. Park ne so no. Are you full of juju kwa? Papa na bompa break here. Me hwa na breaki. Ono football na bi baabi ebi ne nanenam won demon bi a owo abeben o ye kyesa aponche usia na moja ye ne ho firi ne tiri so bepem ne na ase. There are some footballers bi a omo sum demon no omo conjure man appear enti unse me football ye dia me nse ho nkomo me nkasa about it o ba me busa ebi awrade hwan na be wini hwan ne yi ama me opa ye nya busa yisia o de onim wa nkasa onimo atiefo dia onimo unse watwe ne ho onim we direct awrade hwan na wini England na Ghana eno anu no kwa anu akoda me de se maka kiro so ntwe enti ma hijacking owie mo se ho ntwe but first 42 minutes you be winning for first 42 minutes first 42 minutes you be winning no o de opa e bo anadwo 9 tina ball first 42 minutes second half okra de gugwa and the wa me mananya surprise you nim say ye kan okra ma ye nya abusa yi usuru sorry o say ye abusa no usuru gugwa but first 42 minutes you be win first 42 minutes ye be show ya shakranya ne ye ba afudu na ne ye be she Yehowa moaye amen Yehowa moaye enhwe me de kan che me kan okra so de me kan okra madam ye she Ghana prof ye ne she Ghana prof ye ma comment na no ma comment na no ne down na mesra no pa ya ma Ghana ye she oh so ono kra wodim Ghana ya break papa wo she England for say do mo de enkonkon asumu pa nese enne ye nya akonya ne ene omu gira kwa no na omo minim se enye easy me de minim se Ghana ye nya ni easy but mesra Ghana football mo she se de England for de enkonkon asumu bra ye ye sam ye ni fifra o di mo di ye pa ye nche ene wo kwa akra up to now what we are in that so yes channel edida ya ho nti monjira mo na ye di mo si akono no monjira mo pa na mo take revenge and fam all meaning so mo so ntwe ma mo say mo ntra ho say mo mese wo nti yesre me de ya me ya meaning say one shot one yet me show mo bebre ba wo de mo ma ye ekome oba born 6 goals na wo mu from 4 goals to 6 goals in a womb. Papa ne retram. Ba oman no erade mo oman nfa no ntuma papa ba 6 goals na one match ni. Retram we 6 ni. Me 6 goals. Papa me say you 6 me be ye kwa beta. So the 6 goals. 6 6. That be Papa. First 42 minutes. O de obe bon some say. Your last one Ghana. Papa me say Ghana ye be fire. Why? Ya betre on this color segway mo jana ye na no hie gudi ma ye no twa wo sekra gudi o menka deep ba omo wi omo akobo odifu bi papa for number 2 meme de mesrew su abusiane fo kantan mesrew video no embra mache mesrew se o hwɛ me akirikyiri ne benche ya ma wani enna ho na ade bia be bia no obebusu aten ewodo a ebeba enka ebusua de enka eden na enka yentena faako yentena na mudiem na ye makrokro ye ene perepere ye enye adwuma wachimi wakame no yemfa nko ba bia to err is human me din prophet Bernard Esia me number ni opese orechimia ana so person ni me din komo problem bia office ni o how bia 053 255-3511 053-255-3511 so di manuato abusiane ne yenkotie ensem a osebonso edibetu dwa Richard momme mompaye asem o rich na yenhye what rich comment section what nya minhye what mompaye rich dia misre ni say enye rade ema yenhye please if it is one
ekome. What ekome? Bena me say mo can say ekome you are done. I was saying asama osebo enso e de betu dwa na yamba nyakopo nhwa mo subscribe mo like mo share nyakopo nhwa mo pa. Yenti asama osebo ekan. Eye papa kantanka ebibima nsunuma a wodo nipa enani nyame frɛ no no yede na so mpanyfo bi ne ono ankasa ne ba eye ene ye bone baba etuo because of position na wo papa de ma wo a wantumi a wogifi wo nsam na wo sa prince a position hu nti wa order say yinku nua ba Bejo wa nwini hu ye wa nwini hu ye wosi ube kum nipa ube kum nipa de wa ye nyina akwadwo nti onye satisfy boni a wadi nyina papa te ase ne boni a wadi na bepem ne kwadwo nti wonye okay desa du nua ba moja atwa so ansa na wo be okay ana wo le fa twa so na be fa ye nyina no de yenso fa ka ho because wo de yenso wo ye na dakrope nya wo hwehwe on sabeka wunya no nyina oma omani yi omuya wodi ewiasefo ne nkrofo bi ena enjoy wo papa bra wa bre ena wunya no mote ho wunya panyi na na yawo hwana ho brase onkasa ewiasa fefe de enya ne fe. On ne se contente pas de simplement... Nani mradie ka ya tomano 2015 14-15 and one or that's good be pim ne. Oh, how many cars another another ka ya kotoma papa for the birthday kura no and na wo yere etwie ne. Umunipa eni bre wodi e from where say japade nyina fa obia no mpre ho ye de amount uwa fagu adakam fani nyina akọ kwajo me say fa where say japade nyina ada wo be wuo no fakọ yenum bi ye nya no kure kanda eni se no kure kantina mo so mo betan ya oh mo nkoso if you say fear tete mi wo mu no enye mu ne tete wo efutu ame na nane me ma me de tu mi no obi entu bi sa ende wo de wo so be pre wo ye se japade ho do de na de ba ye no wo wuko wo nkum obi a wa ma obi atuo enso prepare di onyaye. Honorable Adjustafua is okay or responding to treatment or you're very okay. Obi ane papa free mu a oguso o ya hoboaboa na ode ne papa ba koto baby a hye ne papa eni mu nyam ene o gine nkwa free ne nsam na yiri nya basa kwadwa akofra hwe bibi yo na se ni mu antimi wa atete ontoma yanum bi yemfa ye yefunu nante yemma mpemfo mfa sika nto ya dwene ye bedi nokure kopim da ye bewuo eye papa kantanka ebibima nsunuma a wodo nipa enani nyame frɛ no no yede na so mpanyfo bi ne ono ankasa ne ba eye